Katibo kabao, katibo no demo. Katibo kabao, katibo kabae. Lespeki bribiwang, archimang, labiwang, mang na uma fusalalang lain salalang afa wiang de me baru wala malawang biji odi fu vrede na genade fu gado masrana loktu. Salamun alaikum warahmatullah. Me beji na odi disi a vrede fu Allah na genade ji wala mala. So o bentaku antorik ba wan pisten do bentaku voor de wondru die gado bendu na anu voor de profeta en do bentaku over ben begin na Moses na do kona Jesus Christus isa bono Mariam isa piching fu Maria dan adati dan bakaratu kona atori fa profet Muhammad vrede zij met hem na we luku wan pisten na a datum voor 25 december, dat na deze die me taken. Dus dit na a kerstfeest is mij vieren. Maar wie moslim weer bribi en a kong voor Jezus Christus toe. Maar zou we sabi a informatie die we hebben. Dat aan mijn geboorte pa deed maar na nimrod, want biji koning ben geboorte pa deed. Maar door die den christen ne sabing of ne teken. Dus toen ik wel apis dat belangrijk is dat we brieven en toe dat we een wonderbaarlijke geboorte zonder pa ne volgens het Koran dan Noah Jozef ne bendena en Libi. Dat was aqui a retratori het Koran taki dat die Zacharias die volgens islam dan een profeet dan eng ben abi abroko fu lugu Maria dat was aqui fu sorgu feng want dat die a mama fu eng den dia chindisi dia lobby fugado dia broko fugado serefia ben denka o de um boy mano mais se como gado tak mais buntu dessa pota mais da Maria ben dena temple assim na hoge constant dan gade looking sak Zakaria ben dessa chari manwali sa chari nyango da si nyam ben defu paradise den nengba da ensre bijin bejitu gado ben ji engom ching omdat een vrouw bent die onvruchtbaar en mama kisi ching. De een kisi Yahya, dat is naar Johannes. Dus Johannes geboren voor een beetje voor Zacharias. Bakadi Ashidat Maria kisi nyang, kisi nyang voor paradijs. Dat kan, dan mijn vrouw kan kisi ching ook toe. Dus daar is een inspiratie voor Maria. Dat is een beetje. Nou, wat ik dan want ik want tori, dan ben parciële tori discuteer dat die fa a engel e kon e tja openbaring kon. Dus we betekent dat het Koran dat na een wonderful profeet Mohammed, want alle de profeet die ben kon. De allemaal kon en de degwe de uneshi de moro en samen zijn na ten van de profeet, zo men san ben sa, zo men wonder ben do, want toen den yerekba, maar uneshi den. Dus de profeet kon na den wonder de gwebaka uneshi den wonder zo sa schrijven boek. Dat we brief zijn na buku sa buku te junu maar on sabi if na true die brief ben gado die brief ben ami so buku da bi de brief den buku dat a mos deso mano ator sama cha jati de na lati akriboy profeet boskopu man fugado di kong profeet Muhammad sallallahu alaihi wasallam vrede na kanade fugado de na en omdat a beda akriboy wan dan want tutori de tintrafasi lek den trawan ono baka en profeet ne komoro en buku no e komoro. Dus if gado no men duan sani dan kan de ubo a probleem dat want taki te we luke na gono tapu we zie dat somen buku de en voor den godsdiensten den kerkie buku ja want de no laitum si foro terwijl we leren voor profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam vrede zij met hem dat hij 124.000 profeten kon agrotapu. 124.000 profeten kon agrotapu. Dat was dat je alle pres agrotapu pes made. Alle presi profeet ben go. Hoe ben je dat door de ziekba? Dus dat ik alles maar alles zo doe ik agrotapu go. Yoshi dus masabi over Adam.
En neem Adam zelf de asem alle pres de masabane lati. Awin so tongo de taki. Awin speden de sabi a eerste libisman ben de Adam. De masabasane. Dan je ziet dat de sabi ook toe over paradijs. Voor hemelkondre. De sabi ook over helle vuur. Dat we die afaya. Dus maar bron na faya. Dat we strafdesma. Den doe ogriman. Doen ogrisma. Dan die dibrisma. Den o bron na faya. Atori dat des masap to. Dat we ba alles maar grond op ba. Dan alles maar dede. Alles aan dede. Dan we baka een pisten gado meka grond op kom baka libi. Alibisma kom baka libi. Alles maar op den grebi. Op den grebi. Kis new libi baka. Ala den tori disis masabi awin spei go. Faden sabeng 124.000 profeet kona profeta. Alla oku fagrot op den profete go. En de Koran, Allah tayun dat ook toe. Want die kulle komen hard. Yani, wat ik alle volk hebben leider. So, nou, atori sam ben charti de, ik go over asandi de elkaar engel. Dat noemen Santa Yeye. Nou, een Santa Yeye, een heilige geest. Na sang gado meki des le fali bisma des mufuru. Ja, moro furu voor den jin. Ja, more voor de engel. Maar dat aantal voor den more biji. Den jin, dat is mijn strana en kar winti. De more biji en aantal de libisma. Dat de engel, dat we kan, dat de Santa Yeye. Dat is een christenen tak over de heilige geest. De begrijp wat door die boom volgens wie. Omdat dit tak heilige geest, de denkt naar wan Santa Yeye. Wan Santa Yeye, en wan model. A Santa Yeye, want taki wan geest, die wan heilig, a Santa, omdat hij defu gado, en denanga gado. No to taka mi wan king atori si chin, so before me taki, want mi wan teji atori fu a Santa Yeye, Gabriel, die eng en woroko na fu, o chabos kopu ko jilibis ma fu gado. Dus Gabriel na wan en woroko na dati, de ala den Santa Yeye, ala den engelen, a bon woronko die de do. En Gabriel in Morocco na contact tussen hemel en aarde, tussen Gadon en Libisma. Onder andere, atrasan het doet toe, maar daarna bij Morocco voor eng. Dat is een specialiteit, maar een specialist bij een gebied voor dat. Nou, de engelen, de Santa Yeye, die na moro biji aantal sani die dena herbestaan. Agrotapo zou het jassen, een ching planeet. Dat is een planeet toch? Maar Sandy a lontu meestal, alle de planeet lontu. De lontu helemaal, maar lontu. Dat lontu vormen abi. En na ruimte te luka loktu je ziet hem, je kan zien planeten, maar de man varen zo varen. De zo varen je ziet hem aan een lichtpunt, een firebron, een lampu. Maar eigenlijk de kies den licht voor de ster. Na ster is een eigen fire. Maar de planeet, de fire, tek niet licht voor de ster. Licht van wie de zie een zon dat ben een ster. We kiezen licht voor een ster, voor een zon. En moet kijken ook hetzelfde. Nou, dan de engelen, de lijn in een herbestaan. Want de engelen gaan met dingen die worden mang voor een spresutru voor gado. De despesutru wordt mang voor gado. Je ziet? Dat dan taki de archi gado wang. In een man die een engel opdracht. Oké. De libisma ook toe naar wordt mang voor gado. De jin ook toe, maar gado die unu wang beperkte, wang vrije wil. Dat ik kan takwan doen sani of in een doen sani. En ik had het kan maar kan daar niet achieve doen sani, ik kan tegen doen sani, ik kan die opdracht. Ik mag tapio of je roko Jimmy, maar de engelen no de zo. De engelen no abi free will. De man doet zijn ding wani. Alle de engelen, allemaal, de spesrutu roko man fugado. Dat wat aki allemaal e du roko di gado wang. En gado kan pot engel voor roko na yo, voor bescherm yo, voor luko yo, voor yo, jebi yo. Maar de gado en geen opdracht. Jullie maar geen opdracht. Is die wat dan go? Nou, alle de engelen, de panjana in a herbestaan. En a bestaan beetje zodanig dat die normaal denken, met dat kan toch niet ba.
Den ster, die we zien, dat we 10 onderdeel voor zijn omang zie. Den ster die we normaal zien, moro biji en aantal dat den ster die we zien. Dat de ster die we zien, den biji, den zo furu, dat we normaal ter denk. Dat je kan denken dat die alek van de leid hebben. Moro lek dat die 100 lezen, moro furu lek dat die de. En dat bestaan. En dan de zo tien dat kan grondtapu. Die grondtapu tien zodanig dat die normaal zeggen, if you flag op samen kinky bij een in een grondtapu mo. Moro. Dan, if you go cross me for a song, in een grondtapu serve. Dat tien tom zien. Ik kan begrijpen. Dus nou met dat tot is ba. Zij de met dat tot is voor mij komen begrijp. Sana engel. Als engel naar Santa Jeje. Maar heilige geest. En de allemaal na bezit fugado na fugado. Het behoort God toe. Het behoort tot God. Nafgado. Allah a herbestaan nafgado. Want eng mek Allah sani. Dus wie ook naf eng. Wie na. Wano fu serefi. Unibi seref aan de funo. Alles na moet abian de funo. Dus alle de engel nafgado. Gado mek den. Dus en alle de engelen Santa. Zij de mek den Santa heilig, omdat hij Gado mek den kring. En de mek voor fire, voor licht. En fire die bron fire die sabja. No licht. Licht, maar zo we kan fire ook in strand fire, we kan licht, we kan fire, we kan fire. Maar al licht, kun je gebruiken het woord licht, dat is wat we bedoelen. Al licht, nou een soort fire die moro kring. Moro fini. You see? Zodat die, de zo kring dat in een machine treffen. Zo fini ad in een machine. Dat gaat leg van som. Eigenlijk kon je leg van som, zo weet je, dat is zo schijnen tappen. Al dat weet je. Maar je hebt alle soorten licht die daar. Die is maar op licht in een zin ook toe. Loont in zin ook toe. In een machine. Alles dan niet aan een machine. Zo ook toe de engelen, de lei boemvoeren. Herbestaan en dat begon. Dat ook de lei. Alle perspes maar de engelen daar. Maar no man shiden. En Gado maakt een ei zodanig dat hij ei no man shi boemvoer sane. En met tani Gado voor dat ook toe. We gaan shi boemvoer sane. Ono mama li bamboe fasi. Boemvoer sane de jape loon toe. Ono man shiden. En met tani Gado voor dat. Ik wil gaan shi alle de winti. Alle zei ik alle winti ja. We gaan een gin. Dat nou wordt Koran karing. Ik wil gaan shiden. Zo af de je vrede. In mama libi. Boemvoer fasi. Maar als we de engelen ook toe. De engelen op alle soorten vormen en meestal de vorm van libisme vorm dat naar basisvorm. Nou, me konatori. A profeet sallallahu alaihi wasallam vrede van genade voor God de nangen. Als je dan in Medina, dat dan in Saudi-Arabië nou ja, een foto de kal Medina, dan dat pepa a profeet gotan. Dus abe geboren in Mekka, daar vrees go naar Medina. Dan als maar de takator die dan de biji discipel van profeet, abe de leider baka profeet, de tweede leider en dan Omar bin Khattab. Da Omar het ju atori. Da Omar taki one day da zo's don na profeet sallallahu alaihi wasallam. Us dolonten so men disciples don bon voor den dens don. Da profeet het ju den tori. A profeet het den les. El leerden zo mensen over Gado, over Abastang, over Agortapu, over Sandem, Salenum, alles een tori. Dan, hij leerden de tordis. Dan nou, atak terwijl don dat penang een profeet, dat zo, een man wakakong. Dat man wakakong, dat luka man. Nou, voelen ze man. En je moet begrijpen dat dat komt 1500 jaar geleden, dat is man, de mensen zo voor de bagrontapu. Dat mensen in Arabië, de mensen zo voor. In Medina ook toen, de memoren minder. Dus, en in Arabië nam een beetje woestijn. En ja, de foto na pe bon e groeien kan oasis. Dus Medina ben de een soort oasis, water drape, dat is dan. Want we zijn na water, maar pe water de boy grow smijt aan daarpe. Dus de sma, alles maar die dat bekouta kwa 500 sma, 1000 of 5000 smijt aan
En a pes dape. Dat atenda dat ben furu. No, dat 500 maar no next aantal. Atenda dat ben doen een beetje aantal. Maar toch ben dus alas masabalasma. Alasma, serang wabi 500,000 maar ongeveer na kondre. Toch bijna wel maar sab ma kantra. E ma vreemdes ma kondo sabik basumaning. Tak tama, usap takam atrasma, anu ma funu. Aso ook tu umar taki da mani wakakong, no ma funu sa mamang. No wan funu no sabamang des u begrijp ka ma mismo kon fu bun fara. Maar het was maar reis fu bun fara kon in a woestijn. Dan au lei nanga stof. Omdat dat woestijn altijd abi sandstormen. Abi storm wind wai doti ga hei. Dus je reist in een woestijn, je moest reizen naar een kameel. Een kameel dat na bigimeti, een lange nekkie, een lange voet en een poten, de bradi, zodat ik wakker bakker te santi, als dat fuku santi, wakker gewoon tapping. Dat maakt de kara een kameel a sipi voor een woestijn. Na kameel kan je reis. Dus aman disi, sinds une sabamang, dus natuurlijk amang kon voor boomfara. Dus en natuurlijk amang moest reizen in een woestijn. En natuurlijk amang moest lijnen aan stof. Maar die look amang. We allemaal verwonderen. Amang kring helemaal. En in Arabië, vanaf het dat no, de man komt modern, maar het dat die alles maar bewer tolban. Dat ik met tijd de eden naar krosi. Want tolban de karate. Want I was staying santi, ik gooi niet in die eden wiri en zo, want dat de tijd de eden. En om wan bek tijd de eden, maar ook toe. Maar aman die zie de aman wakakon. Aman wel next op eden. Aman wel wan beti krosi, wan beti Japon. Ik van je Engelen. Ik van de moslims weer. Ik carry een jubba. Wan lange wet Japon tena grond. A weti fan kring. No wan doti tapaman. Aman wel next op eden ama blackout biri. A biri kring. A jet leka ama papa bakkamer. Ano jet leka ama mo op woestijn. A jet leka ama mo op bakkamer wakakong. Maar men man begrijp. Omdat ik de lukama. Da mama kalanga gona profeet. Das don a kindis don let na fesa profeet. Dan in kindi et tukana a kindi fa a profeet. Dan weer verwonder. Sumana man. Amano tak next. Da man poten anu. Atap de tu anu want up de say want that say tab apa bodu fa profeet. De totaka de leta na fes fa profeet de taki Muhammad. O Muhammad tejime sana Islam. We luku we verwonderen. A profeet de rustig. Want dat is absoluut toch. Ataki Islam. Want dat je moet bribe in one God en accepteer een profeet. De profeet. Dat je moet beji feifilise ala day. Dat je moet ji azakat, dat was arme belasting, almus. Je moet ji, potisma. Voor sanji abi. Dat je moet vasten amun voor Ramadan. Hermon je moet vasten. Allah jari wamun. En dat je moet go voor Hajj, dat na beide vaart. Wanneer je in Libië, if je man go, je moet go. De amantaki so dokta. Dat totaki correct. Dat totaka antwoord correct. Dat wie in Luca man weer gewoon dus maar aan dit. Je hoeft nou maar vrij posten vast dit. Maar wat kan dat dan kon? Dus aan een examinator. Aan mijn examen a profeet vraagt dat met dat antwoord correct. Dus is dat antwoord de actie dat man nu aan mijn actie vraag omdat dat man no sabi. Aan mijn actie vraag omdat man sabi. Aan mijn actie voor Luca van profeet sabi. Wie verwonderd soort man soort libisma de libisma tak kan libisma. Da per amango moro fan amataki da Muhammad tejimi sana iman mataki bribi. Dat tak san wa muslim mus bribi. Da perfect tejimi bribi iman mataki bribi en gado. Wan gado bribi en de engel, bribi en de buku, bribi en de profeet, bribi en a laatste day dat ik kriboy day van grondtapo disi bribi en al qadr
dat wat a lot, dat wat ik gado schreef alla sansa op sa. Vanaf begin ten aan einde ten aan kriboy fa her bestaan. Dat alla boom na ogri fu dat kon fu gado wang. En bribi en ni al libi baka dede. Dat we opbaka fu grebi dan na fu fa oordeel. Aba bi kuru dei. Dat is gado. Amanta sadakta. Correct, antwoord correct. We verwonderen is op zij saja. Dama actie want derde vraag maar sana ihsan. O Muhammad teji misana ihsan. Profeet ihsan mat taki mosu. Imus aan beji gado. Din gado net lek je shieng. Of if je normaal shieng dan net lek in ECU. If je normaal denkt dat je shieng dan sap tak in shiu. Gade lukuyu. Amantak sadakta. Dat tak antwoord correct. Barang asisa. Talvez eu gomora fara na pistor disi, want aten konsatu ba, da wa haren gomora fara, want sama bijin langa tori, ma funa eu meku bijin ora disi and gomora fara na manipkado. Wassalamu alaikum warahmatullah.